rumah panjai kitai. This is the recording of Pengingat Tuai Cherita Empari Tempan Besi ba tusun ti ke 13 to be broadcast on 17 November 2020 that is on Tuesday. Ya tabi bala peninga selamat kitai betemu baru bala mayuh ba program pengingat tuai kitai tu cherita Empari Tempan Besi ba tusun ti ke 13 sekali tu. Ya ku nemu kita udah mayuh neh ulih ku meda kita dah mayuh kita ditu laban nya munyi ku orang putih kelalu excited ayo deka nemu cherita tu ba tusun ti 13 tu. Nyadi ba tusun ti ke 12 nyin tadi kita udah ninga ka cherita tu ba senentang Bujang Renggan Kanusi cherita pasal pendiau iya empu. Dulu suba iya nya udok benama Sengkalan tang diatu iya udah bebali nyadi mensia laban udah bakau ke disium inya nya tadi au. Nyadi iya madah kediri enda lama udah begulai enggau sida. Tang taja pan pia sida nya tadi enda ngasai ke nya lalu enda ngelala iya ke bendar. Dini enda orang nyadang nya neh. Ukui meh nya dipeda sida iya ngelama tu. Nyau ke lama-lama iya ke becherita nya tadi dia sida nyau bisi sangka ke iya nya endang sigi nemu lah iya nya ukui sida ke benama Sengkalan begulai enggau sida ngelama tu. Nyadi empari taja pa iya udah rembus di menua ake iya Engkalong ke endang raja ukui di menua sida iya din lalu udah betemu enggau apai iya mega tang empari Enda nemu apai iya nya ukui sida ke benama Sengkalan ngelama tu dah laban aki iya nya tadi nadai madah ka Sengkalan nya apai iya mali diri nyadi ukui. Nya alai minggu tu kitai ninga ka cherita tu baru mending ka Bujang Renggan nampung cherita iya baru ke ujung agi. Aaa ninga apai aku ngasuh aku diau enggau sida inya dia ku Palu. Nitih ke jaku iya laban aku nya enggai kediri tak mati nyadi batu. Enti aku enda nitih ke jaku apai aku. Nya alai nama agi mah udah nya tadi aku lalu nitih ke jaku iya nyamai mah aku. Nyadi mensia baka kita nya ari aku ke mati nyadi batu enti aku enda nitih ke jaku apai aku. Nya alai lebuh aku ke begulai enggau kita mayuh utai ke nyelai nyadi laban aku nya ukai sebarang ukui baka ukui bukai ke dipeda kita deh. Pia ku Bujang Renggan ke iya pan nyau terus terang madah kediri udah nya. Nya baru sida inyu nemu ukui ke deka enggau ke sida sengkalan ngelama tu endang laki inya. Inya empu deh enda nemu laban ne dalam mimpi Bujang Renggan nadai madah ngagai iya sapa iya ke bendar. Utai nya sigi dep pelalai ke inya. Nya alai Bujang Renggan tu enda madah engkalong pan sigi enda ngasuh utai nya temu jampat tekala nya. Taja pan inya endang madah ka diri nya setuju jadi enggau aku dalam mimpi tang da dunya tu ati iya bedau temu laban iya enda ngelala aku ne. Ari nya dia apai aku lalu nyumpah aku baru kalai aku deka nyadi terus uhh nyadi mensia enti inya berani lalu kempang ati nyium aku. Nya alai tadi lebuh iya meda aku tak ngimbai iya lalu minta sium iya, dia inya balat enda reti kenyit iya lalu bisi takut. Meda aku laban iya nadai sekali nyadang enda sekali nyangka orang ke laki iya ngelama tu tak ukui iya empu minta sium iya. Nya kebuah iya ke nyerauh didinga kita empat tadi. Laban iya tekenyit dah takut pia ke Bujang Rengan bejaku eh. Nyadi diatu laban iya anang sigi amat mutus ati deka jadi enggau aku dia iya berani lalu kempang nyium aku. Nya alai ketegal nya dia disumpah apai ti kedua nya lalu putus. Ke ngujung ka aku nya berengkah ari diatu nyentuk ke maya aku mati ila aku endang nyadi mensia baka kita. Nyadi nama aku ke bendar ngambi kita nemu iya nya Rengan ke bejuluk jamban patah bediri. Jengayang bujang berani tajam pengerumpang tiang kuta besi. Enti aku enda nyadi mensia dia nama aku meruan Bujang Rengan pengerinan babi bujang. Bujang pasak jalu bebulu nansang ke belakang. Iya nya nama aku nyadi ukui nya. Iya nyadi nama aku ke nyadi mensia nya tadi. Ingat ka kita. Aku tu nya tadi Renggan ke bejuluk Jaban Patah Bediri. Jengayang Bujang Berani Tajam Pengerumpang Tiang Kuta Besi. Kita ke mending ke cherita tu pan asai sepi aku udah ingat ke tu ensumbar iya enggau nama iya ke bendar lebuh iya nyebut bali nyadi mensia. Nya alai diatu kitai tu udah sebaka magang meh kitai nyu nyadi mensia magang aku enda ulih agi begulai enggau sida apai aku enggau bala menyadi aku enggau semua kaban belayan aku ke da menua din. Laban aku nyau nemu diri deka bebali nyadi mensia nya kebuah aku nya ngasuh dom nemuai ngagai menua kami kin mai iya kin ngambi ke nemu reti pendiau enggau bansa kami. Nya alai dom pari pan nadai mega nyangka ngelama tu ukui sengkalan iya ke enggau iya begulai kin kitu endang apai iya empu. Pia ku Bujang Renggan wai iya ke bejuluk jamban patah bediri nya tadi. Nya meh sida sebuat lebuh ke ninga Bujang Renggan tu becherita dah. Amat tak nyau bekejengu sida iya nyau bekelenu enda mengkeretik nadai memunyi siku nyau munyi ke nadai orang dia. Nya baka kita nya meh iya. Kita nadai munyi siku neh. Semua kita. Numpu ka pending ninga ka cherita empari tu neh. Baka nya ga bala sida nya ninga ka jerita Bujang Renggan nya tadi. Udah tembu Bujang Renggan ke bejaku nya tadi baru sida lalu beperening pangan diri udah nya. Apu parai meh kami bangat da keduan nuan ngelama tu diapai empari. Patut meh ulah enggau pendiau nuan nya begulai enggau kami dasai ka kami tak nyelai udu nyelai amat. Ka nyebut mulut enggai nyadi engkebut ka. Jaku enggai nyadi pansut ka. Pia ku tudah sina bejaku wai sina dulu bejaku. Nya meh wai sina laban utai tu sigi ari atur apai magang. uhh Nuan pan pelaba aku ti enda ketegal aku dah. Tentu meh nuan agi begulai enggau sida jembu da menua kita din. Ketegal ulah kenuai indai empari meh nuan ke ngerari kediri lalu diatu nuan udah jadi enggau unggal aku naga. Pia ga adik icha tentu ga enda jadi enggau unggal baji. Nya alai udah tu ila kitai tiga pintu tu mah ngering kediri niri ke rumah lalu numbuh ka menua. Taja pan aku nya enda agi begulai enggau sida apai tang sida iya agi ulih ngemata ka kitai lalu nyaga kitai enti nyema kitai tu bisi penusah nama-nama. Pia ku Bujang Rengan bejaku. Aaa nama deh cherita Bujang Rengan pan abis sida sebuat pan nyau gaga endar ati laban tubuh sida nyau nambah siku agi begulai dalam rumah nya. Naga seruai Baji pan naka iya pengaga ati seruai iya laban udah tetemu ka menua ke alai seruai iya ngentap kediri lalu ngaku diri enda pulai ngagai menua lama seruai seduai iya di Emperan din. Nyelai diatu kitai ngelengka ka sida sebuat enda lama ngambi ka sesempa rampang pinang. Kitai nya ngelangkah setangkal gigi tangga ka diperaka kitai sekali nyingkang. Kitai diatu nya ngenang siku tuai munsuh sida di menua nya maya nya suba. Nyadi ku orang ke empu jerita tu nya nama iya Nyelipan nama orang ke selalu bemunsuh enggau keti Iban maya nya suba. Maya tu menya, Nyelipan tu endang siku ari tuai munsuh ke beberita amat bebunuh ngelaban Iban. Laban ke betempuh ngelaban munsuh, iya tu tadi lebuh maya nya Sigi enda kala lah ku cherita. Nya deh kebuah bansa Iban ke berimbai pendiau enggau iya tu tadi enggau sida sebala, sida sebangsa, sida sekaban sigi nundok ke iya magang. Sida iya lalu ngaku iya nyadi keraja sida iya. Nya alai nyepi diri nya tadi chukup berani sereta deka penakut ke orang dia deh nyelipan tu menya. Tak lalu numbuh ka adat iya nitih ka peneka ati iya. Sigi gaya orang kelia nya ukai semina kitai di menua tunga kitu. Kita ninga orang putih da nama udah di menua orang bukai ke tasik kian keh. Sida nya tadi nama sida udah chukup kering sida lalu ngaga undang-undang kalai orang ne tau enda nitih ke jaku sida iya enda tau enda nitih ke kuasa sida iya tadi. Nyadi orang ke kena kuasa nya sigi nadai berani siku nyakal. Kinya ku nya. Tak nama utai ku iya sigi deh titih ke sida iya memagang. Ti enda nitih ke penemu iya dia iya lalu munuh orang nya nih. Tang ti orang nya tadi ulih ngeluar ka pati nyawa dek kena nganti nyawa sida dia orang nya enda nyadi dibunuh iya. Utai ke nyadi pati nyawa nya tadi tak sepeneka iya minta nya ni ku iya. Munyi ku jerita ne. Kali ke nya ba pengeraja ba nyawa mensia empu kini. Tang iya nya tadi suah agi utai ke dipinta iya ba orang ke deka dibunuh iya, iya nya tajau. Enda baruh ari Singa Raja tauka tajau menaga ke bisi lapan iti pending. Ti nya nadai dia iya ngambi anak dara orang nya enti orang nya bisi anak dara. Tauka enti orang nya nadai ga anak dara dia orang nya tadi deka nyadi ulun iya. Balat penerit undang-undang digaga iya tu tadi. Nya alai nama tu nyelipan tu menya iya tu meh munsuh ke di menua nya tadi ka pemadu mayuh ulun iya. Laban ulun iya bangat mayuh amat dia meh tadi tak semua pengawa iya sigi dikereja ulun iya memagang. Bala ulun iya tu tadi endang chukup dijaga bala kuli iya mega. Nya alai anak dara orang ke dirampas iya tadi bisi meh nya lalu diambi iya nyadi ke bini iya. Lalu bisi mega sebarang ke enda ngemantup ke ati iya tadi lalu dienjuk ke ngagai bala kuli iya ngagai bala raban iya bala bulu balang iya. Nama digaga meh bala sida nya tadi ku jerita orang ke begulai enggau iya deh. Ngempu bala sida indu dara-dara nya tadi enti iya enggai juk ke ngaga ngagai orang nya. Nya deh kebuah sida tadi endang tak mutus ati gawa ke nyelipan. Baka ulah kitai diatu ukai te. Suba-suba diatu ti di udah chukup nerima utai. Nemu kita utai ku aku neh. Ati ne din sigi enda bebali ne enda ka rari ke bukai. Tak nama pengawa dasuh orang kerja bos de nya sigi deh kerja laban mai bos dah munyi ku orang diatu tadi. Nya iya. Aaa nyau ke lama-lama nyelipan ke bekuasa nyin tadi dia dia nyau tedinga ka rita indu ke benama Samban iya ke bajik bendar ba menua ke alai dipangkang sida meregi tu kelia. Samban mua tampak memelan baka sedan bulan mandang. Samban dara bajik ke dikelandik ke kaban bujang. Anak jembu seduai seriu uchu meregi ke bejuluk ulak mulai seduai bini iya Simai. Ninga berita nya tadi dia deh nyelipan. Ada singit pending ore empu nemu deh. Tak tekala nya kenu iya nya tadi lalu tekuing ati iya lalu deka ngabas indu ke benama Samban nya tadi. Amat bajik munyi ku tusi orang. Iya nya tadi berunding. Orang nusi nya sigi bajik magang. Tang iya ka nentu ke nya nemu nyaman bajik tauka enda kini pia ku iya. Nyadi menua iya tu tadi nya umbas iya penyauh ari menua sida meregi tu tadi. Enti ukai orang ke berantu engka enda datai pejalai sepuluh hari. Taja pan seraka menua nya tadi bangai jauh tang meh nyelipan tu enda peduli iya. Iya udah mutus ati enda tau enda. Nentu ke pemajik indu ke benama Samban nya tadi lalu enti ulih ku iya lalu deka nguasa orang di menua nya. Nguasa sida kiti Iban ke betuai ke meregi. Kiti Iban iya ke ari ili rumah nama nya tadi rumah meregi ke alai manang tuai nya parai. Semua nya ka dikuasa iya megang. Nya alai lemai siti dia iya lalu berandau, berandau kediri iya enggau lima iku ari tuai kayau iya tauka manok sabung iya ke endang selalu da bai iya ngayau ngelaban orang bukai kin kia kulu kili ke. Nyadi sida lima tu benama Ugil, benama Junan, Siba, Lajan enggau Entayin. Ari semua sida lima tu tadi Ugil seduai Junan iya ke pemadu kering sereta berantu ari sida bukai nya. Ku cherita ne, orang menya betis Ugil amat tak mesai rumbang putan weh. Lengan mesai batang pinang. Tang enti iya udah chukup isin ulih chabut iya batang pinang tuai. Pei raya tuai. Ngenung kitai ne kudi ti meda orang bangat ngering nya ulih techabut ke Batang Pinang iya ukai ukai ke Batang Pinang ke agi min iya ke udah tuai engka iya ke udah buah deh. Nyadi nya mih tu tadi kering penapat. Siti pengawa ke alai Junan tu tadi bisi ngalah kugil iya nya. Junan tu tegar amat merejuk. Ku jerita ti utai nya kagi ka sepuluh depa peninggi agi perejuk atak iya. Nemu utai ke perejuk atak kita. Kita ke tuai agi nya nemu meh bala sida ke nembiak baru nya tadi. Baka ni ku gaya orang perejuk atak. Ti kitai sama begulai nyau meh demonstrate nunjuk ngagai kita neh nadai ngachau. Ku arap ka kita nemu utai ke perju atak ku orang. Keba ti lebuh sida iya ngalah ke rumah munsuh tena beleman iya ngkechit ke rumah lalu nama kediri ke dalam rumah. Jarang tanju tauka mua pala tangga rumah ke ti iban. Lebih ari lima depa peninggi enda. Tang mayuh ke baruh agi ari nya. Nadai beleman iya ngereja nya Junan tu tadi. Lalu dia ga ugil tu alah laban Junan ba senentang nya nyadi laban iya ketegal merejuk tu. Lebuh sida ke berandau tu ke baum nya tadi dia deh nyelipan. lalu madahka niat ati iya ke deka ngabas pemajik Samban. Iya madah kediri deka mai sida lima nya kin pereman dalam kampung nuju menua sida meregi tu tadi ngabas Samban. Nya alai sida empat bukai setuju lalu nitihka penemu nyelipan nya tadi. Nya meh laban takut ke iya tak ni ku iya nya. Tang deh entayan tu enda memunyi lebuh ne tanya dia iya madah kediri. Enggai enda ga. Madah kediri ka nya. Enda ga iya. Meda meka nya dia nyelipan lalu ngasuh iya tau enda mutus ka penemu iya ari siti. Nya alai nangkan ke nya tadi ka bebuya remban tai renjan jaku nyelipan tu enggau entayan. Nya alai ku iya ji unggal entayan. Tadi nya enda enggau kami nya. Nuan enda agi nyadi tuai kayau aku. Nuan enda ulih begulai enggau aku agi. Tang nyadi rayat sengapa dek baka orang nya meh dek. Pia ku nyelipan tadi nangkan entayan tu ngegap iya. Tayen enda munyi. Tumu pagi siti nyelipan lalu nanya entayan baru dia entayan nyaut nyelipan. Ukai nama aku tak dipeda nuan nya lembau enggau nyelipan. Mayuh menua udah ditujah udah diserang kitai begulai ngelama tu. Aku nya enda kala baka tu aku. Tu tak lain asai ati aku. Nuan nemu menua ke reka dituju kitai tu nya menua Iban. Iban tu sigi munsuh besai kitai lalu sida iya nya mayuh orang kereja berani lebih ari bansa kitai. Aku irau irau ka kitai kada enda bisi orang di menua nya kena alah laban kitai ila. Pia ku entain tu Ka nemu nemu deh ati entayan tu tadi pelaba ku. Kai tau ngabas utai ati iya deh. Nyelipan lalu meletup kenu iya ninga jaku entayan tadi. Hii di takut ke bendar nya unggal. Dini ban da menua tu nya bisi lebih ari kitai. Sapa raba bala raja Iban ke lebih berani ari aku. Uji padah ka aku. Tadi nemu. Anang ka sida berani ngelaban aku. Indah ninga nama aku deh sida ida rari takut. Mih nya bisi jalai ngelaban kitai. Pia ko nyelipan nya weh. Nya meh gamal iya tadi nyau isin. Mata iya kuring bai iya nyakap diri ba mua entain nya tadi. Di unggal entain. Enda tau enda deh enggau kami. Ba iya mati ba iya idup kitai enam enda tau enda datai di menua Iban din. Pia ku nyelipan nya meh tudah entai enda memunyi agi. Pia ga bala iya empat iku ke bukai ne tadi nadai berani nyakal nyelipan laban sida iya sigi semua takut ke iya magang. Nya alai ari siti dia sida enam pan lalu beradu ka mupuk. Nyadi nyelipan tu madah ngagai sida serumah iya mai sida lima nya matau menua ke deka dikayau sida iya dudi ila. Lalu semua ti nya tadi sida iya semaya ninggal ke rumah enda lama ari dua bulan. Pia ku iya. Udah sida iya tembu beradu lalu nyikap diri dia sida perlu mupuk bejalai nuju ngagai adap menua Iban kalai sida meregi tu diau ari ulu rumah ayung. Iya diatu kitai ngenang orang ke ba rumah meregi. Nyadi sama ba rumah meregi nya mega bisi siku ga indu sama serambau enggau samban. Nyadi nama iya tu tadi Uchi. Uchi tu anak imba seduai Chelula. Iya tu kurang lebih pemajik enggau samban tang laban tudah ke anak orang sengapa deh. Dia deh iya tu tadi enda tampak rita. Enda temu orang nama kenu iya. Laban iya ke nadai ensumar mega tudah tuai enda baka Samban nya tadi ke memelan baka sedan bulan mandang. Samban dara bajik dikelandik kaban bujang. Nadai tudah uchi tu nadai ensumar baka nya. Nyadi imba tu anak menyadi Simai ke benama Galih. Umai sida iya sama berimbai enggau pangan diri lalu langkau umai pan digaga sida iya sama berimbai. Bentara ke sungai siti tang meh sida iya sama bela saum penaik ba sungai nya. Uchi tu selalu enggau apai seruai indai iya turun rumai. Iya bisi aaa menyadi lelaki siku ke baru deka berangkat bujang. Nyadi Samban tu enda anak kala dasuh ini enggau indai iya nya tadi nurun ari rumah laban iya tu endang anak asi orang. Lebuh sida sama turun dumai dia diuchi tu selalu bejalai enggau aki iya meregi enggau ini iya simai jalai hari siti kira iya maya padi nyau ngandung sarat. Dia dijembu seruai bini iya bemalam di umai laban umai sida ke ka nama nya bebuya siga nyumbuh. Pia ga sida ima sebilik sama mega bemalam di umai. Aaa ditu cherita kitai tu nikal baru ngenang bala sida nyelipan ke meresap bejalai nuju ngagai menua Iban iya nya rumah meregi tu tadi. Kira bisi sepuluh hari pia meh sida udah bejalai dia sida enam lalu rembus ba dandang umai orang. Sida iya lalu belaba ke nya endang umai Iban ba menua nya dia peda sida iya tadi bisi tiga belah umai orang dia laban bisi tiga iti langkau umai da peda sida iya enda entu jauh ari pangan diri. Sebuah ari langkau nya tadi jauh kediri din tang nadai orang nguan gaya-gaya nya. Nyadi dua buah iya ke betentang enggau pangan diri bentara ke sungai nya bisi orang nguan laban nya bisi asap neh daripada sida pansut ari langkau. Maya sida enam ke nuntung dia tadi urung iya maya orang pulai turun. Meda baka nya, dia deh sida enam tu lalu nganda ngagai semak penaik nya tadi. Kira umas iya penyauh meh ari ulu penaik nya bisi sepun kedang dia sida da bai nyelipan tu belalai lalu ngipa nyangka orang ke bisi nurun mandi. Nyadi sida iya deka nemu sapa orang ke empu langkau umai nya. Dua buah nya tadi. Nyau kepuas sida ke nengkila ke utai ari pun kedang nya tadi sereta mending ke jaku orang dia sida iya merening ngagai siti ari langkau nya. Peda sida tak pansut indu siku ari dalam langkau nya minching kerang lia. Peda kenu bajik penapat peh nya meh sida nama matak nemu agi. Lebih agi nyelipan empu da. Nyu enda bili lap merening mua indu ke pansut megai kerang lia nyin tadi. Apu pajak amat indu nya unggal. Ti kitai enda tetemu ke samban. Ti nyema indu nya ukai samban. Nya tau meh taban ka kitai unggal. Pia ku Ugil madah ke nyelipan. Eh perati ke dulu samban kini ukai kini. Pia ku nyelipan nyaut Ugil. Kebuah ke nya tadi sida iya nyangka nya samban laban meda indu nya bajik amat. Ke nya ku iya lebuh sida sigi nemu samban tu ne sigi bajik. Benung sida kena ke kebun berati ke indu bejalai nuju penaik nya tadi dia sida meda lelaki siku pansut ari dalam langkau mansang ke tanju. Datai kenu da tanju dia iya lalu ninjau ngagai lebak enda jauh ari ujung tanju langkau nya tadi. Oi nya samban tu. Uma semadi nya dia ngiga utai deh. Nyau ka malam hari tu. Pulai. Pia ku orang nya bejaku bediri ba tanju nya tadi. Apu. Betul amat meh menua kalai kitai tu terengkah tunggal. Pia ku Nyelipan bejaku. Apai Samban meh ka bejaku nya ngangau ka bini iya nya. Ti pia anak dara seduai iya Samban meh nya iya ke nurun ka penai nya. Pia ku Nyelipan nelai kaban iya nya tadi. Bah nama runding kitai dunggal pia ku Siba nanya Nyelipan. Au udah nya sida lalu sama betelai berunding ke ngiga pengawa ke deka dikereja sida iya. Nya alai ba pemutus penemu sida iya dia sida iya deka nangkap indu nya ke dikumbai sida iya Samban laban udah ninga lelaki ke ngangau ari tanju nya tadi nyebut indai Samban. Nyau baka jerita Bujang Lembau suba tu. Nya alai ku runding sida iya, sigi saman meh indu eka mansang ngagai penai nya laban indu nya amat bajik da peda sida iya. Da tengkila ke sida iya ari pun kedang nya enda jauh ari penai nya ba sungai nya tadi. Nyelipan lalu ngasuh Lajan seduai entayan nangkap lalu naban ke samban ti ku sida nya tadi. Nyadi tudah uchi tu tadi deh iya ke tepeda sida nurun ari langkau aya iya jembu enggau ibu iya seriu pulai ngambi lia. Udah iya bulih lia tadi iya lalu mulai kediri ngagai langkau. Pulai ngagai langkau sida iya empu meh nya. Kira iya datai ba penai dia iya lalu deka masu kerang lia nya ba penai sida nya tadi. Benung tudah tuai ke tukil tukil masu lia ba tebing sungai ba penai nya tadi dia tang meng kecit belajan seruai entain tak lalu nerekam tudah uchi nih. Lama agi kitai ke bejaku peda ke tudah uchi nadai daya agi udah ditaban ke orang ke dalam kampung kin nadai temu penunga enda ulih nyerauh enda ulih semua mih iya tadi nadai nemu enda ulih ngangau ke apai seduai indai iya minta tulung. Nyadi jembu udah iya ke ngangau ke bini iya tadi lalu madah kediri nya deka nurun ke ai laban iya deka ngabas bubu dulu ari ili penai sida nya. Iya perlu nyapai raga tang iya nya tadi nadai nama nya nadai duku iya mansang ngagai tampun bubu nya. Ba sungai nya tadi. Meda baka nya dia nyelipan tulu ngasuh ugil Junan enggau sida iya tadi ngipak iya lalu masung iya ga masung jembu. Nyadi iya nya tadi deka ngan nama nya nganti indai nama nya nganti indai indai samban nya pia ga Baka sida ke ngereja tudah uchi tadi ga, iya meh benung tudah jembu tu. Muka tanchang pengepit bubu iya deh. Dia tau mengkechit memunsuh tiga iku nya tadi lalu nerekam tudah jembu ke benung kusir-kusir ka ngangkat ke bubu iya. Nya meh tudah jembu ku jerita laban kena ngadang lalu dinyak ke sida ke dalam ai nih. Nyum berebuk-berebuk idung tudah jembu ai. Kai nya mudah ga pengering ugil seduai Junan kita ninga ba jerita tu pun tadi deh. Ngenyak ka pala jembu. Enda puas ati dia tudah jembu lalu derangkup sida tiga ngena bubu. Nyak ke sida baru enggau bubu-bubu ke dalam ai. Bendar tudah jembu tu ka ngelaban. Kitai sama nemu jembu tu kering iya deh. Tang menda ulih laban ugil seduai junan nya kering agi ari iya. Tambah mega iya nya udah chukup dep pasung sida nya tadi lalu derangkup sida iya ngena bubu. Tudah jembu pan nyau nadai daya ngelaban nyau berebuk-rebuk uhh idung tudah tuai iya pun nyau sengah-sengah. Ama pansut. Ama deram ku orang agi idung iya nya nama nya tadi pala iya enggau bubu-bubu nya mata tudah tuai penyu mirah nih iya. Okay uhh pama diri ga kitai tu tadi ninga ka. Jerita Empari Tempan Besi tu ba tusun ke 13 tu. Ya. Nemu kita cherita tu suba terubah dikeluarka didinga bala mayuh. Iya nya kena 24 hari bulan 12 taun 2008 munya. Diatu udah taun 20, 12 taun tu udah. Ya. Nya alai sebarang sapa ke tak bisi ampit ninga nya ka bebuya nemu kita cherita tu agi ulih ingat ne. Tang sebarang sapa kita ke nadai ninga nya tadi nadai meh tu baru iya kita ninga tu. Kitai ngelengka ke ba senentang tudah jembu tu ke diterekam bala munsuh nya tadi lalu ne nyenyak ke orang bubu-bubu nya orang ngenyak ke iya ke dalam ai. Ni enda ulih ngelaban tudah tuai taja pan jembu tu kering tang orang nya tadi kitai sama bela ninga ugil seduai junan enggau salah jan nya tadi orang pen tiga iku munsuh sigi kering penapat tudah tuai nadai daya ne ok ngetu ditu dulu kitai nganti kitai ke ninga ka cherita tu ba tusun ti ka 14 udah tu. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 endang sapa nyengena ini endang lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kita. Tungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban